Nandehana ny olo taloha nandeha amin'ny rano toy hazo maiky ro tinapaky lafa nihay mihefo de natao sahala amin'ny soavaly de bois regny ka igny amin'izao lafa natetiky natao potsahim-boay ny olo manao soavaly de bois ny hazo ognany nahazo hevitsy vazimba hinoraky ny hazo igny hazo maiky igny hinoraky ny mitiobo agnatiny ao i lafa tsy nihilan-kila igny noho tsy nahalatsaky azy ambany agny de nanjary igny ro nataony filandala azahoany mandeha baky agny Berevo mandeha Serinama Belombo tsy misy tanà amin'io de igny amizao nitatsy ny fahaiza nanjary nisy lohany nisy vodiny lelaka molanga hazo maimbo ro voalohany nanaovan'igny sakalavan'igny laka molanga van'ireo atao solika vily fa ny fivelomana ataonay fe maminta fia manao harata fe izao hatramihanany zao fe vinta avao harata mihaza tsy misy fiveloma hafa eto zahay toy ny handefa ambohony egny tsy raha hanaova karata fe vinta rognan'igny mandeha handefandefagny tany aty mbo tsy miemotse zay ny farany amin'ny tagnanay andivam-potaky na matia na bozaky na reto tahotsako reto na le akata atao hoe hera na atao hoe regny mololombary regny azo atao zay fa io akata anankiray ihany tsy azo ampidiry eto zay akata zay satria raha fotsy ampagnito zay akata atao hoe oinalika zay tsy azo ampidiry eto zay ato lay zahay be marivo ato tonga ny andro ny fitampoha toy moa raha manan-taony isaky 10 tao tsy maintsy atao tompoa ro anavagna azy tamin'ny taloha nefa nda hananiky zao mbo tompoa avao koa nefa tsy misy forose fa sitrapo zao ze manany gn'asa ny paky ny gn'asa satria fotoany gn'asa zao tsy mandeha fa paky miasa vary ze tsy miasa mahazo mandeha zay momba ny fitampoha fa tsy raha forse fa sitrapo tompoa momba ny ng'omby aloha igny tsy rarahandreo momba ny fitampoha satria ng'omby moa raza ka
Indraindray koa atao hoe aza mbo mitovy amin'ny gn'ampagnito gn'omby. Fa satria tsy misy raha vita laha tsy avy eo gn'omby. Ka gn'omby tsy voararany laha hitsaky na hinon-drano. Fa gn'olo amin'andro hitampohany tsy mahazo mitsopotsopoky ny rano agnandoha rano. Hita amin'ny taloha. Zao. Fa lafa hangalaky rano, mbo meziky vo mifoha fa mahazo mangalaky rano. Fa mbeo amy valo amy sivy mbeo fa tsy azo tsopotsopohy ny rano satria fa hitampoky gn'ampagnito. Gn'eto moa lehy be marivo toy famboleam-bary malaza tokoa. Ka manakory moa gn'olo ndre eto ny fitampoa mbo miasa vary, manapa-bary, mamofo kobo. Ka ny karazam-bary aby eto dia ny ao tsipala, ao mangavody, ao ny vary isan-karazany. Zay hitantsika zay lahy reny rano tsiribihy, baka antety aroy ny vary andriakany. Ka fitampoha manomboka hamaray zoma io moa atao amoron-drano igny? Atao ampasy egny, eroy antignana ny tanà Belo egny. Tsiribihy io va agnatin'ny faritany Menabe? Eka, taloha Menabe io potaka agny Mangoko farany antimo. Eroy manamboly gny etoy avaratsy, gn'antignana Bongolava, zay, faritsy ny faritany Menabe. Sakalava ro nanjaka amy faritany Menabe amy tany andrefa toy. Baka antimo ka domo avaratsy atoy, naharitsy 300 tao ny fanjakany Maroseragna, tetoy amy Sakalavan'ny Menabe. Nanomboky tamy taonjato fa 7 eo. Laha ny fitantaran'olo be azy, ao bengy namotoro ny fanjakany Maroseragna. Ny ampanjaka Sakalava avao ro nifandraharaha amin'ny vahiny. Ko namarots'olo? Namarots'olo, natakalo basy, pondy, voenta sasantsasany no hisiky. Namarotsomby, namarotso vary no azo koa ny Sakalava. Tsy raha fa marota olo avao ro nirarahiny Sakalava, fa gny tsy isiany aly maliniliniky ao aminy. Ndraky ny fiharea omby, ny fambolea vary, mba hahasoa ny vahoaky. Nandoaky fanjaka marindriniky azy koa ny Sakalava, mba hazahoandreo olo hatao ndevo. Amin'ny alalan'ny basy azondreo baka ivelany, ro andesandreo mialy. Ny fandevoza ro nampizetsiky malaky ny herin'ny fanjakan'ny Sakalava. Ka izay ro nahavagno ny fanjakana Ambaniandro, ka nampisy aliny ny Sakalava amin'ny Ambaniandro. Noho ny aly io, Sakalava nanjaka tatoy avaratsy ny Tsiribihy, fa ny Ambaniandro nipetraky tao Mahabo. Rava tamin'izay ny famarota olo, ny fandevoza, ny falo amin'ny famaronta vokatsy, fifanakaloza enta samihafa ny Sakalava. Tamin'ny fiavian'ny vazaha teto Madagasikara no nandravan'ny miaramila vazaha any Ambiky, tanà amoron'ny Tsiribihy. Tao zao ro nanjakany toera? Nanjaka tao toera ampagnito farany tato Menabe, ka vinonindreo tao tamin'ny fiakarandreo tao Ambiky. Nanohitsy mafy, ankeriny, ny filirany vazaha tao Menabe ny Sakalava, ka naharitsy hatramin'ny tao 750. Taoko tamin'io tao io koa ro nanolorany Rangahavana any Kamampiera, any kampanjaka toera tamin'ny gouverneur général Galeny, mba tsy hiliany Sakalava amin'ny vazaha koa. Ka nameny azy koa dady regny? Ny dady moa ampandroe isaka ny fitampoa mba ho fahatsiarovany fanjakana Ampagnito taloha, ndraka Ampagnito zay nanjaka tamin'ny Menabe toy eto.
Zaho mahombe mpiambiny kama mihotrika an'io tiarahan'olo ny vonanareo a zay mihitako ko ataoko fetsaketsay fa voalohany fitampoha teo belo niketiky toaka aho mahombe mpiamby io feno be manarandra roe miavy koa lehilahy tao nanday toaky igny kinetriko fa feno be manarandra roe tamin'io miavy na lehilahy igny kinetriko hoy ataoko any vitely akory toy raha ty laha ambelagny ato malaky vitiko raha ty to fa raha hanompoa todrasy mila enta aho hisivako an'le tomena hanompoa hoe toy adady agnetsiketiky fa na fitampoha natao amizao raha egny nagnetsiketsika an'igny eo sao tsy nehetsika hataha tegna agnatin'ny fafoloandro so tegny belo hoy igny nataoko dady io lahy zaho fa zaho olobe taiko ela ifanafody ala ampy azy tragno soa masondrany tsy voanino lopingo desiré nampangalako azy niavy namako tokoa io ty le zanako lahy ty raha fa teo ary natao zay tsy nilavany dady io zinaitso ile fola miatra mitalika mamy io zinaitso ka vita laha bakeo amizao akory tsy kanao azy zao fa amin'andro ino ranavanazy amin'andro kamisy niavy bakega aho trasiko amizao avy vitely bako taninarivo fe tsika zao dady hanao azy akory ataotsika ino ataotsika le ataotsika fomba fanao naforigny mena be avy eo nanao takitaky namono ambitse voalohany lagy nandraby viarara hoy vitely io kokigny viarara io gny lakile fa meanao iery tomony azo mango voalohany hanokaka ny zomba midady io le roe lahy mitazany sifoty manao amizao manaro an'le lahy hangalagny zombany lakile raha fa mivoa izy alà koa igny mba roa tinana bosako nofy manao zao tsy foty roe lahy mitazy raiky igny magnalaka any zombany lakile io toro manao zao misokaky igny avy amizao zay miditsy hanao andraha io manday toka amizao misoloho ao fa zahay handainao tolako tsy hamparary any mena be tsy hampagnelo any mena be fa atao fomba fiataonao hanao anao hitampoko labinono lehomby ankobantany eo atiminy dady laha natao ny vitako akory tsika mandraga tsika handay azy naboaty tsirairay ampagnitoregny folahy irapakaby zay le mpibaby folahy io faharoany ivoany ngombena banday io matsirovola io iboanao misoa volo tsy virovola io iboanao misoa volo anavatagitaky Ang bengi tan ni buan dengan pangitu. Dia rangan dia. Mangambaran tantui. Mangambaran rangahari. Naru dadi. Andia manindi.
Ravaho mena, ravaho mebky, ravaho foty, barata vokoke, vokoky Tsimbaby, andia Mandasoala, andia Misara, andia Mandresy, andia Nihaninga, andia Toanarivo, andia Lainarivo, andia Tauranarivo, andia Magnotroarivo, andia Milavakarivo, andia Megarivo, andia Mihoatarivo. Aveto zahay, magnabarinareo dady, fa hanao fitampoha, tahio soa mena be, mba ho avy gn'ora, ho be gny rano, ho vokatsy gny fambolea, tahio aby, vohoaka aby ze aveto zao, ho soa amin'gny asany, ho ranga voninahitsy, hahazo fahasoava, tahio koa gny governementanay, mba ho ela fitondrà, prezidanty Geratsiraky, hahasabatry anay malagasy, zao gn'agatahana eto androany, mafy fitampoha, fombandraza nataotsika teto. Ho soa iaby, zahay aby eto tsy isan-kanavaky, napakila olo aby, zay tonga aminao eto, ndra manday raha, ndra tsy manday raha, ho soa lay, fa zay ro mifangataha ataonay, fa fombandraza nataonareo ela moa ty koa, tsy ho lava gn'agny safa, tenareo iaby, ampagnito teto zay teo zay, ka tsy ho lava zahay, fa ega ho vita soa, zao fitampoha ataonay zao. Mahasambatsy amin'ny Menabe, mahasambatsy amin'ny Madagasikara, mahasambatsy amin'ny Sitantiny. Fa i mandeha lefy, tsika fotioro andohany. Zahay mibaby, draky mena andohany eny, no amin'ny vaniana izy baby any dady igny. Magnaraka an'igny, ndre misara, manday mibaby andre misara, vo manday fiarah regny, mibaby andre mandresy, manday fiarah regny, mibaby any Ndrinihanigna, vo manday fiarah regny, mibaby andre Taonarivo, manday fiarah regny. La manao zao pakaty, ao ndre nilahy, ao ndre magnety, ao ndre magnoto, ao ndre Taora, igny manday biarara aby la pakaty, mivala avy amin'ny Talikamamy, zao nanday biarara, i folahy. La baka amizao raha igny, nanao tsignarinary any tany, io misy any dady io ao. Nivantany nagnatiny. I aro akindroma e, niherina agnavaratsy, nanjaina igny salala aro atiny, avaratsy. Niampitsy mbeo zahay. Araky ny fomba hatramizay, olo atao mpibaby, de olo nilatsahana ampagnito anaky. Zay ro olo mahazo mibaby any dady reo. Zay ro atao hoe vohitsy managnila. Ny fanambalian'ny maro seragna amin'ny tompo-tany ro nampihitatsy gn'any fanjakanjareo. Laha fanandrosona agnavaratsy reo, tompo-tany avao ro nivalindreo. Laha hevery tany limy ro nisy andreo fa tsy hoe tantany araiky avao reo. Reo tany limy reo mifagnarakaraka amin'ny tany misy any arankandreo reo. Bengy zany, Magneba, Ilaza, Tomboarivo no tsy ania.
ke aloha tani anu tardan aloha zakan dia nak Tanànam-pasy toy na saha manokany hanaovany fitampoha toy. Lafa bakeo enga e moly an-tanà iaby gn'olo. Lafa eo gn'antignana manjary andrefa, gn'avaratsy manjary antimo, manao an'izay hatrany. Zay ny fomba fanao hatram'izay fahatsiarovany taloha, ny tantarany Ampagnito taloha, zay ho hitantsika eto mandritry ny fetin'ny fitampoha. Ndre nagnahary moa nanao gn'olombelo, ny biby ndraky ny hazo, ka mbo ndre nagnahary koa nagnome fahefahany gn'anaky Ampagnito reo hanjakandreo. La niavy eto zahay nagnorigny olo mitrangatse zay mandeha ny dady io. Akory? Fa iritsika amin'ny rivotsy toy. Ambeninareo fa zay mbo hiasa azy. Nilisanjombana amizao i. La nasandoka amin'ny ray ampisy azy ao, ile fola. La ninominy toaky ao amin'ny fanompoa fatao satria mifaly la bakeo ny baby azy mifaly azy. Lafa tika vonoendragnahary manankio. Osy koa nama dingoza mandimby. Sina foron'Andriamanitra vonoeky aby ny taranany tsisy nofy. Mba misy raiky
teraky zay ampeleny. Ampeleny mbo drabalay rasany. Fa drabalay koa ananiny. Ko mahazo tesany ano dadin'igny aby regny. Farana roa atsimo ny rivotsy. Magnaraky ny rivotsy ato avaratsy ny rivotsy tragnony ny mpiamby sy tragnony ny mpibaby. Ary tsy azo atao koa ny foatsy roa tsinanany zay zavatry zay. Ko magnaraky an'igny ao ary ato andrefa avaratsy ny rivotsy ato koa tragno misy an'ny vitely ampagnito zay. Fa eo zay le tragnony vitely zay fa vita eo fa pare. Zay ny fomba fanao azy. Ko andrefan'izay aby ny tragnony menabe. Igny magnarakaraky ny plasy tragnony vitely de gnanigny misara. Zay ny magnarakaraky azy. De magnaraka an'izay ary tragnondreo fianakaviany aby ko famiany vitely koa. Zay magnaraka an'igny. De magnaraka an'izay koa tragnon'igny maromany koa. Fa ny mpibaby moa de fa ary zay ny plasy misy azy. Afatsy an'izay mandeha magnano rehefa aby menabe. Gn'alodahy moa fa i alodahy zay. Gn'alodahy aloha ny fombafombany tsy azo atao hoe aty andrefany ny rivotsy. Ary tsy azo atao atsinanany rivotsy. Fa tsy maintsy eo avaratsy andrefan'igny rivotsy gn'alodahy. Ka ary gn'aloky ny gn'ampela koa ato andrefan'igny rivotsy koa. Zay ny plasy pisy azy ndray bokany. Nanomboany zay fitampoa hoe tapy ny Abaro, saramaso, laty, tsiroko. Zao ro fambolena mba amin'igny bebongo. Mifototsy amin'ny volana mars, avril, ka miafara amin'ny mamofoka azy amin'ny volana oktobra hatramin'ny novambra. Zahay aby ato ambavany Sirby na maro sy taserinamo. Ka raha fa nisy ny posta ny Tabelo de mandeha Belo, mandeha Serinamo, mandeha Rafakila tanà misy doko amarotazy. Am'izao fotoana henaniky zao tsy misy afatsy somakoro amarotanay vokatsy rehetra sonakoro. Ray henany io misy an'ny voay io. Italoha moa Tsiribihy zao tsika mandalo zao de fa mahita azy mitapitapy amin'igny fasiky igny voay. Misy mifampiondonda. Na dia sagnatria aza miara-misafa amitsika iaby zao, raha miakatra amin'ny fasiky io tegna, de fa nitainy mihitsy ro voahitsaky. Ka raha nahazo nagnitsaka an'igny tay igny, raha tsy mifaly amin'ny ampagnito, de manjary kombo. Satria hoe magnitsaky tain-dady. Voay anavagna azy dady io, raha fa folaky gn'ampagnito zany hoe raha fa maty. Ko fa maiky le faty. Fandrihy voay. Raha fa azo, angala hiny voay. Na havia na havana amin'ny ambany. Afangaro amin'ny tolany le mpanjaka maty. Tolany ao, himboay ao, misy karazakarazam-bokazo ao, misy volamena. Zay ro atao amin'igny raha babena igny hoe dady. Himboay, mahadady any voay sakina isakalavana aminao gn'azy voalohany, tamy taloha,
noho n'izy angala himboa io atao amin'ny taolany ampanjaka maty ty ino atao hoe dady ampanjaka moa sakalava taloha na dia olombelo azy izy fieverany sakalava azy natao hoe biby ka ila karazam-biby masiaky koa ho nampifangaroe amin'ny taolany io ny taolan'le biby de manjary voary voafity voay moa taloha tsy nisakinay sakalava vinono oa na ny atoliny aza tsy nisakinay hany na dia mahazo voahitsaky ny tainy aza mifaly Antananariva dia ny fivorina lehibe alohan'ny fampitampohany dady zay ny ahitantsika dolo eto aby reo mpibaby zany hoe porteur ny gardien magnongankomana ny fitampoha zany hoe hitampohany zareo amin'ny soma zay ny fivorina ataotsika am'izao fotoany zao zany dia koa mampandrea ny dady milaza amindreo fa tonga zahay na fa de tonga teteza tamin'ny zoma dafa mampilaza aminareo koa zahay fa dia tsy maintsy atao ny fampandroanareo na fitampohanareo amin'ny zoma zay ny dikany fivorentsika eto am'izao fotoany ndria sara ndria mandresy am'izao zao tsara voranga omby voranga hanagna ho tanteraky raha atao iaby i arakabary fanataotsika hatram'izay hoe engane mba hiakaty sirby am'ty tao toy ho avy ny ranonora havokatsy ny famboleatsika hazoatsika fahafinaretana fa de misaotra ny mena be manontolo fa natao tompo Madagasikara io fa tsy tompo an-tasy
jerinao moa reo olo misy foty reo iditoana ampagnito reo io ampagnito nanjaka taloha tamin'ny tany mena be tony lafa mijotso amin'olo ie atao hoe sary io rolahy mba mahatsery ino moa dikan'io fomba efa nisy ela io ary efa nisy bakagny lafa teto ny ampagnito reo ampagnito folaka mijotso amin'olo ko la mijotso amin'olo ie voa mitovitovy amin'ny evelo avao ny fombany fivolagnany zany ze ie mbola ampagnito avao manana ny hery voa raha iaby raha volagny ino moa antony amin'ny fivolagna reo raza olo efa maty mbo mindry amin'ny velo avao ajay ny raza manana ny heriny amin'ny velo ny raza gn'olo ampivolagniny amin'ny agnarana janjigninay soa ajainay satria moa mpitondra teny ny razanay mbo misy avao moa ampagnito manafanjaka anjakany halan'izao tsy zay io moa fomba bakagny fanao hagnajagna ny raza reo ampagnito moa fahaterova azy laha tianao moa mivelo amin'ny tantarany laha misaziky rozy tsy manahaka hananiky zao voatahantsolotra iaby amin'ny sakalava fijitsoan'ireo ampagnito reo moa tantara velo mivola amin'ny rozy ampagnito avao ro tantara rozy moa nanjara ka manao kory tsoro reo no tantarainy ka misazoko mindrimindry amin'ny tantara velo hita maso mijanjiny sahala mampivelo raha iaby taloha ny fomba taloha iaby ka amin'io koa moa azo ivolagnany tantarany taloha tsy reo ampagnito avao nagnano kampanjaka fa ny sakalava iaby fomban-draza manahaka ataonay olombelo koa tahaky nareo teo ka raha fa maty misazoka amin'ny olombelo ze tian-tegna ary ze azo tegna vitany fa tsy zay olo ka hoe ipetsara fa misy hoe azombinta hoe ry vinta tiako ipetsaran-tegna na lehilahy na ampela zay misazoko zahay managny razanay mpanjaka zanahary manome ny fiainan'olombelo tsy maintsy misy fahataperany ary tsy maintsy mipetaky amin'ny kotegna manahaka ataoko olo petsarako tsy mahatsiaro saina iny fa fanahiko zaho minja vata minja vava minja tagnana minja loha minja vata lafa tonga aho tsy mahatsiaro hoe à gauche à droite gn'olo petsarako fa zaho managny heriko tonga de misazo i tsy misy raha hainy na hovangoen'olo izy eo tsy hainy na hataon'olo akory izy eo tsisy raha hainy zaho ro mahainay manahaka tetoaky zao mianareo ahy zaho misotro azy na mianareo firy aho nataonareo hoe damisany raiky raha fa ataoko hoe tsy miako hery hahamamo azy tsy mamo izy andesiko le hery toaky ndesiko mody miaraka amiko fa tsy apetakoa izy koa tsy maintsy manaja raha fa ataoko hoe zao zava-tsy tokony hohaninao zao ny fadin-draza raha fa mahafadifadin-draza izy tsara mahazo tsiperana misinisiny koa aho misinisiny zao hainareo falifaly ravoravo zany atao hoe misinisiny ka fa maro zahay io zany hoe moa araky fivoretsaka anomaly igny e fa hazavay avao koa gn'antony hoe vorivoretsaka eto zao hanampaky mitsoha bararata azafady hagnamahy handady lafa baky nitampoky hamaray ndraiky hanampaky koa kobany no omby magnitsy zay aminao tsika omby hamaray ho hany eo amin'ny rivotsy eo de gny henany sasany moa zaray ka zao gn'anofatsika azy aleo raha ty atao kipa roa e ny sasany manignana zay hanampaky barata angamba fa iro hitako maromaro barata de ny sasany kipa raiky mandeha magnantimo
Fa ao ro hitako misy sampa ndraky famonty ataotsika rairainy. Ka nefa moa alohan'izay dia tsy maintsy mba tandragny tany misy raha kelikely zaraitsika eto. Ka anjaratsika gny zaran'izay. Hetsiketsiky toy lava. Ity dabolahy reo Haiko reo hanapako bararata hanaovan'ny mijoa reo. ny olo tsy mety miay laha tsy misy ny rano. Ny rano vo magnome herin'ny olo. Ka io bararaty alandreo io mitiry amin'ny tany misy rano. Ka ny dikany fahasambara. Mba jihelako laha izao. Jiheniky dabolahy reo moa ro manao azy. Reo ro solofo mandimby lafa maty ny be mpanao azy. Mikaiky raha fa hoe hitampiky amaray zany hoe hampandro azy andrano eky de maka rano androany hariva na rano ndraiky tsy azo kasi rano tia hampandro azy ampitampoka azy. Laha vaky ny andro no tampoko amizay. Amaray zoma. Araky nazavainy rangahy magnombe teo iny fa tsy mahazo mitsaky ndraiky mitsokotsoka ny rano koa lafa vaky gn'andro. Lafa vita tampoko ny dady koa fa miranga amin'ny rivotra egny, zay ny olo vo mahazo mitsokotsoka ny rano io. Gn'olo moa fa tsy raha mahatampaly hananikeo. Ny zaza hanany fa tsy raha midary an'izao, ka izay angala faly sasantsasany io. Io ty fadady dikatry zay gn'olo vo mahazo iroboko fa io ato satria mpanjaka ajainay menabe tato tamin'ny tany fahagasy ko raha fe zahay losolo taloha meloko menabe taloha tsy tena satria ampagnito moa zay menabe ro mampagnito ajainay gnanegny ampagnito ahatondrany tany iny ahasoany zay menabe tsy ahafateny zay tsy sakiny mindry miroboko aminy. Nanankery no hajay mindrimindry amindre nagnahary ndreny ny ampagnito na rozy ampanjaka hafa zany tamin'ny gasy taloha fa indrindry ny tato amin'ny Sakalava menabe. Maro ny tampasiry ny tantara fa ny ampagnito ro nisolo vatany nahary manahaka ny tantarany ramikimika ampagnito vola sy ny sisa. Rozy moa laha ny ampagnito no menkery natao raha natahora nome fahifaha anjaka zay mahafazy amin'olo iaby io. Fa tsy ho ampagnito avao ry laha tsy menabe. Raha natao natahora kay ampagnito taloha. Ay, natahora tokoa, misy masiaka, fa misy koa mbo mora. Ny ampagnito ro mandidy, mahatapaky tamin'ny taloha.
I ro afaka manapaky hevitsy farany amin'ny fanjakana. Dikany ampagnito zao, mahadidy mahatapaka amin'ny raha ihany. Magnito vola, magnito gn'ain'olo laha ao misy hanao raty ny ampagnito. Ndre tamin'ny taloha laha miarahaba azy, mifaly, mikoezy hoy gny avaratsy, mifalo amin'ny tombony eo, mitsaoky tombony. Gn'andreo aloha ro hajay lafa manonolo ny fanjakany ny ampagnito. Nanao lily i raiky avao ny raza ro hajay fa tsy misy ny amin'olo hafa. Taloha moa gn'olo samby fitany. Laha fa avy gn'ampagnito, reto anaky ampanjaka reto ro mamory olo marinika azy. Talohany ampagnito, ny tetomena be aloha tsy mazava loatsy ny olo tsy nanana fanjakana mindry amin'ny fanjakany ampagnito reto. Fatahoran'izao tsy ilirany, fa raha fa mahita an'iny daty igny izy, tsy saky ny hiboaky trano fa laha tsy misy trano eo, fa tratsy ny bakeroa i koa, la mifitaky la de mifitaky, tsy mahasaky ny trano. Tahoranay. Zegny dikany. Zegny tsy ropoana an-trano satria tsy mahasaky zorazora mamonjy trano iny mata. Fa laha tratsy namonjy fa bakao misedra amin'ny lala, tsy maintsy mipetraky eo koa agnilany ity. Zegny dikany. Zegny dikany fagnajany razy. Fagnajany razy io. Raha fa bakeo mandeha dady igny, ampakilo mpanjaka. Ety kely fitaky. Da mbela dady igny ro soaloha. Zay vo afara tegny. Zegny dikany zay. Ndray miroboky rano moa zay. Ata zay ndray mahoatra koa. Misy sakafo nampagnito. Italoha. Andray sakafon'igny, la minokoloko manao an'io, la minokoloko, la mipetraky soky la. Bakeo tsy manao hoe hiondroko hagnambo manao zao tsy satrinay. Fa mametraky sakafon'igny, la manao dia vo mitamborotsy manao an'io, i ohatrohatry falohagny zay vo mitsanga. Zao dikany ampagnito anay tato taloha zao. Fa sao fotoany henany zao moa, fa le ankizy lahy tsy mahafantatry zay tokony raha ataony. De zay olobe manao akaran'io, tsy raha mbo hainy ho taregny hevitra amin'ny raha zay fa ataony raha hoe kisangisangy fotsiny. Zay bebe mbo talohany ro vo matahotsy zao fotoana. Amin'ny fanompoan-drazany matoa, matoanay, atahoranay. Ty nompoan-draza matoa, mba atao koa, la velo antay. Zegny dikany any menabe zay. Maraindray tsikeriky alohany mbo tsy hitampoky dady mangalaky rano olo. Tsy azoko asihy egny. Raha fa dika fa hampitampoky androany, la domogny rano mangalaky rano mbo maraindray be hiketreha. Ndragnagny aza. Fa teo laha zay olo ditagny reo misy loza be mahazo andreo. Zao andra raha zotsa teo. Tako la hampitampoky any dady igny koa tsy nikaiky. La zay fa laha mangalaky rano igny, i mitampoky igny, eo vita.
ka ino antony androan'ny mpibavy reo eo io? Araky ny volagnitsika teo igny, rano taoko manintsinintsy, manday fahasalama, fiaigna ndraiky fahasoava. Ka magnino reo mandro maraindray mare io? Androandreo alohan'ny vakian'andro, soa rano mbotsy ny likamboro, soa koa tsy ho hitan'olo, mba ho fagnajahany raha zandesindreo reo, sady hasesindreo hamara io, mba halio soa ny vatandreo, hagnandesandreo any dady io hamaray. Ny hoe fitampoha dia avy amin'ny verba mitampoka, ka mandro no dikany, ary raha ny ampanjaka no tenenina. Fandroa ho any ampanjaka, izay no tena dikany fitampoha. Ka eto anefa, dia tsy ny ampanjaka velona akory no mandro, fa ny sisan-taolany no asaika ao amin'ny renirano Tsiribihy. Ny fampandroana sy ny fanosorana menaka na ny dady, izay no atao hoe fitampoha. Amizao ampitampoka ny dady zao, mba satria moa hitatsika farany tato dia mpanjaka toera no farany ampanjaka le nanjaka farany tato mena be. Betsaka ny fady zay fanalanay, ary hitanareo nandehanantsika teo reny. Taloha lafa mandeha dady tsy azo ala sary, tsy misy mahazo mandeha lohany, fa tsy maintsy afara iaby mba hatanteraky ny fanovandраha. Nefa nanapa-kevitsy zahay nagnome fahefa-tanteraky anireo mpakasary, reo mpanao sinema, de mba ho nandeha lohany dady, raha nandeha ankavanany, nandeha ankaviany, nandeha afara, na niditsy tao agnaty rivotsy. Olo lehy tsy niafaky tokoa ny ampanjaka atsika igny, longotsika igny, babana igny. Ka tsy hainay, ndra zahay moa ndra ny fianakaviany tsy nagnambara anay, fa name sofinomby mahaleo teny ay, fa io moa ro razatsika, sofinomby. Regny nandeha mijoaka anapika misara. Zegny dikan'igny. Ny sasany mandeha lefo, ho tariky misara mandeha lefo. La ho fa maro loatsy.
Pandeha enta regny. Regny mandeha sajoan-tany. Amin'izao atao eo bakeo amin'izao andesy fiosotry igny tonga le ampela agnolikanay osoro amin'ny lavan'ireny mpanjaka regny. Zahay tamin'ny taloha, zahay karaza roa eto Komangaro, ndraiky Homalagny, lafa mampitampo mpanjaka iaho, magnafatsa anay, ho ampiavio reo. Ilaka eo, tsy misy olo mitagna azy, fa mila razan'olo mitampo. Fa baketo bosy, zao ro mandeha magnano mitandaka. Lafa mandeha zahay baketo avy eo fa miandro ampitampoka. Misy laka efatsy, na laka telo. Miraratry n'amizao laka ty raiky, ty raiky, ty raiky. Ty ato misy olo raiky ato, misy olo raiky ato. Ty misy olo raiky eto. Ty koa amin'izao misy olo tsota, mitagny laka rey. Fa amin'izao lafa miavy reo bakao hampitampoky, reo olo mpibaby rey, mijobo eto, arivony laka reo eto. Eo reo vo mitagny raha egny, mitondrahan-drano mpanjaka. Raha regny, mitondrahan-drano sasa, misorasoa halio. Lafa vita bakeo io, indesindreo mivaliky, antondreo lahatantany. Fotafotra osora manao an'io, o atao an'io, so adio. Le valiany koa igny, osora manao an'io, adio. Bakeo la atao zao iaby miaraka igny, la misara voalohany mihosikosika amin'ny raha igny. La magnaraky bakao, la mandresy ndiniany igny, la tsoanarivo, la magnaraka agny, la taky mivasa, igny ampela ro magnosotany igny, zay mitanjaka azy mitazy. Koraha fa vita daty igny, babaky ny tampoky, manasany regny le basy regny, entany regny. Tananao sala amizao. Ato ny rambony sikindraiky, ato ny rambony sikindraiky, osora fiosotry, larivany koa, osora koa gn'agn'ato. Lafa madio soa gn'andre misara, mamonjy an'izay koa andre mandresy. Sala amizay aby daodaolo magnapiampo. Igny mitazy igny mibaby igny mitandrahany igny. Ko le zay to ampela reto magnosotry any siky regny.
Fihosotse, dahy aminay atoy e, fihosotry moa raha misy fosafosa. Laha aminay gasy e, ataonay andy gn'agnarany. Andy, hazo hofasany dodo e. Laha zahay amin'ny Sakalava, ataonay hoe andy. Laha fa atao amin'ny dady, atao hoe fihosotse satria agnosorandray laboratoire. Ampadio azy io. Zao dia azo lasayantsika mena be fa vita fitampoa zany hoe mampitampoky ireo dady da defa iranga zao hilitsy eny amin'ny rivotsy zany hoe mbola hatapy eo amin'ny mijoha dady da de androany moa programme de mbola mamaky andro eto ampasy fa raha ampitso maraina sabotsy vo miakatra eny Abelo zany hoe mbola misy famonoagn'omby eo zay atao hoe omby magnitsy fitahina fangataha amin'ny Andragnahary amin'ny alalan'ny dady amin'ny omby magnitsy ho vonoatsika eo amitsika eto aby de samy andraitsy kelikely. Pinday basy, pinday enta sy pinday lefo reo miodikodiky manao an'io. Io mboa manaraka ny tantara io avao ndraky fanjakana ampagnity taloha. Agnatinao iaby ampagnity taloha reo. Lafa tegna mahita andreo mihodikodiky manao an'io, la karahany ny tantara avao ro mipolipoly amitsika eto amin'ny fotoa hananiky zao.
Fambalay era ko min feretu ti mahalala nzay fa fena mifanjakana koa gny konfili satria toro di degre samrana fangalasary fety aloha iketa Mangambarantsika fa hiaga tatsy zao mamonjy gny zomba magnataka mpivavy aby mba hiditsy agnaty rivotry ao ko fambara ataotsika fa hita somatsara moa gny raha tsika ka defa hivaliky agnatombe ary gnadevozohary regny hoe apela rey kamina olona tsy foroavy fitampoha laha tegna ie fomba hazo ahitagna sy hiegna reo tantaran'ireo raza taloha taratra ny tantarany Menabe mitovy amin'ny taloha taratra ny fanjakan'ireo ampagnito nanjaka tamin'ny tany Menabe toy eto amin'io koa magnaja gny raza ndra raza nampagnito zay ndra razam-bohitsy fotoa fagnajagny raza gny fitampoha hananiky zao amin'ny fotoa fitampoha ataontsika hananiky zao fotoa azo eritreretina ny tantarany Sakalava tantara napetraka an'ireo taloha fotoa hahitany lasa ka hitoriany ny hoavy ny taranaka hafantara bebe kokoa ohatsy fotoran'ny fanjakany Maroseragna fomba nanjakandreo fihetarandreo baka antimo nagnavaratsy fa indrindrandrindra moa ny fomba fanaondreo ampagnito ka nahatonga andreo ho nanagny fanjakà amin'ny alalagna ny dady laha magnenty reo dady atao raha mahita reo raza olo iaby taloha miaigny tamin'ny fotoa nisy andreo tany sarotsy ka mampieritseritsy mafy tokoa fitampoha zay hitantsika hananiky zao tsy any Sakalava avao fa hany vahoaka malagasy iaby tsy vakovono agnisan'ny rakitry ny ela eto Madagasikara ary tantarany vahoaka malagasy
anak ada mangaris sana mangupne mangyado ko Mama.